အရှင်ဘုရားသူတို့ဤအတွင်ရေးများလို့လောကမှာအရှင်မပွားတဲ့အဖက်အစီအရှင်မပွားတဲ့နေရာဆိုတာမရှိဘူးပေါ့သူအရှင်ဘုရားကိုအရှင်ဘုရားမှုကိုလွန်မြောက်တယ်ဆိုတာဖရာယန္တာမှာလွန်မြောက်တာဇန်နေပုဂ္ဂိုလ်တွေကအရှင်ဘုရားမှုကိုလွန်မြောက်နိုင်ကြဘာဖြစ်လို့လဲဆိုအတွင်ကြတဲ့အကြောင်းတရားတွေရှိနေသေးတယ်အတွက်ကြောင့်တစ်ချိန်တည်းနေပေမဲ့တစ်ချိန်မှာအငင်းပွားစရာတွေဖြစ်ဖြစ်လာကြတယ်။ဟောတနင်္ဂနွေနဲ့တနင်္ဂနွေလည်းအငင်းပွားတယ်။တစ်မျိုးနဲ့တစ်မျိုးနဲ့တရွာနဲ့တရွာမိသားစုတစ်ခုနဲ့တစ်ခုသို့မဟုတ်မိသားစုအတွင်းမှာဆိုတာလို့အပြာလာငင်းပွားမှုတွေရှိကြတယ်ပေါ့။ဒါကအမတမထင်ရှားတဲ့လောကကြီးဟာဘယ်နေရာပဲကြီးကြီးအငင်းပွားမှုလေးတွေရှိတယ်အငင်းပွားဆိုတာမတူညီတဲ့စကားတွေကိုပြောကြတာပေါ့။ तू ကတစ်မျိုးပြောတယ်၊ကိုကတစ်မျိုးပြောတယ်။ပါဠိလိုအငင်းပွားတာကိုဝိဝါဒလို့ခေါ်တယ်။ဝိမတူညီတဲ့စကားမျိုးကိုဝါဒပြောဆိုကြတာ။တယောက်နဲ့တယောက်အမြင်မတူဘူး၊အမြင်မတူသည့်အတွက်ကြောင့်ဆန့်ကျင်တဲ့စကားကိုပြောကြတာ။ဘယ်အခါပဲဖြစ်ဖြစ်လောကလူသားတွေဟာချင်းချင်းကွဲလဲတဲ့စကားတွေပြောရင်ကနေပြီးတော့ဒီကြီးမားတဲ့ဟိုအငင်းပွားမှုကြီးတွေဟာဒီအခြေခံကစလို့ပြောတာနော်အဲ့တော့ဒီကွဲလဲမှုတွေအငင်းပွားမှုတွေဟာရှေးခေတ်အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှင်ခတ္တယဆက်မိမျိုးနွယ်အချင်းချင်းလည်းပဲအငင်းပွားကြတယ်ဗြမဏဇတ်လို့ခေါ်တဲ့ဗြမဏအမျိုးနွယ်ချင်းချင်းနဲ့အငင်းပွားတယ်။ဂါပတိလို့ဆိုတဲ့တမန်ယတုယတာကြားထဲမှာလည်းပဲအချင်းချင်းအငင်းပွားကြတယ်လို့ဒီအငင်းပွားမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လိလာစရာသိရှိစရာစာပေကျမ်းကထဲမှာမေးခွန်းမေးပြီးတော့ဖြေထားတဲ့အဖြေလေးတွေရှိတယ်ပေါ့။အဲ့ဒီတုတ်ကအာရမထန္တာတုတ်လို့ခေါ်တယ်။အာရမထန္တာဆိုတာပုံနာကြီးတူရဲ့အမိပဲသူကမေးတာလူချင်းချင်းအငင်းပွားနေတာဘာဖြစ်လို့လဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူမေးကုန်းက general point မေးထားတာဖြေတာလည်းပဲ general point နဲ့ပဲဖြေရတယ်အငင်းပွားစရာတွေအကြောင်းကြီးအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နာမည်တက်မယ်ဆိုလို့ရှင်တစ်ခုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အငင်းပွားတာပေါ့နော်သူကဆိုတော့ပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးအငင်းပွားတာလားလူမှုရေးကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးအငင်းပွားတာလားအမွေရလိုမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးအငင်းပွားတာလားဆိုတာဒီနည်းမြေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အငင်းပွားတာလားဆိုတာဒါတွေအမျိုးမျိုးတော့လာတာပေါ့နော်မှန်ပါပါဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်အငင်းပွားမှုဆိုတာဟာလောကကြီးမှာရှိနေစေပဲအဲ့တော့မရှိဘူးဆိုရင်လည်းတစ်ခဏပဲရှိနေကြတဏ္ဍာငါနဲ့တဏ္ဍာငါလည်းကြည့်လေဘော်ဒါလိုင်းဆိုတဲ့ဒီငယ်မြေနဲ့တတ်မှတ်ပြီးတော့အငင်းပွားနေကြတာမဖြေရှင်းနိုင်တဲ့အချိန်မှာဒီတိုင်းထားတော့ပြီးနေတယ်လို့မဟုတ်ဘူးသူကချိန်ရွေးထားပြီးတော့အငင်းပွားမှုတွေဖြစ်တယ်သူပိုင်တယ်ငါပိုင်တယ်ဆိုတော့အငင်းပွားမှုအများပိုင်မှုထားတဲ့ဒီလိုတတ်မှတ်ထားတဲ့ရေပိုင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပင်လေရေပိုင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အငင်းပွားဒါလောကကြီးကိုဟိုကြိထက်ဖို့ပြောတာနော်မှန်ပါပါအငင်းပွားမှုတွေကအများကြီးရှိတယ်အများကြီးရှိတယ်နိုင်ငံရေးနဲ့ပတ်သက်တာအငင်းပွားတာလည်းရှိတာပဲမျိုးစုံပဲအဲ့ဒီအငင်းပွားမှုတွေမှန်သမျှဘာကနေစတင်လာတာတုန်းဆိုတာအကြောင်းရင်းကိုနားလည်ဖို့ရသဗျာသခင်ကိုရောမြတ်ရဲ့တရားတွေထဲမှာအကြောင်းရင်းကိုပဲစားတယ်မူလအကြောင်းအနိကအကြောင်းအဲ့ဒီအကြောင်းတွေးဖို့ဆိုတာအတ္တမအရေးကြီးတဲ့အချက်တစ်ခုပဲဒါကြောင့်မို့သစ္စာလေးပါးဟောတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာအကြောင်းရင်းကိုရှာပြတာပဲမြတ်စွာဘုရားဒုက္ခဆိုတာကဲရထားတဲ့ယုတ်တိဏ္ဏနေဒီနှစ်ခုဟာရထားတဲ့ခန္ဓာ၅ပါးဟာခြေနှက်ဆရာမကောင်းဘူးဘောက်ချမ်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်တဏှိတရားဟာယူရင်းပြပြလာတယ်နောက်ဆုံးမှာတည်ဆုံးသွားကြခန္ဓာ၅ပါးဆိုတာခိုင်မြဲတာလည်းမဟုတ်ဘူးမခိုင်မြဲတဲ့ရှားမှလည်းပဲဒုက္ခတွေအမျိုးမျိုးပေးတယ်အဲ့ဒီဒုက္ခမျိုးအမျိုးမျိုးပေးနေတဲ့ခန္ဓာ၅ပါးကိုဒုက္ခလို့ကျင့်နေเสียမကောင်းတဲ့စကလုံးနဲ့သူ့ကိုညှိပေးထားတာเนาะမှန်ပါပါဗျာ
哎，你今那些么搞呢？你偷看也，啊，照样啊把嘞，是啦，我也说这个，偷看都不离啊，都看了呗。所以说，你这苦人啦，就说这苦人路不要啦，那么好。啊，你家教那苦不要啊？啊，公路教路没有？啊，你家教没教啦呗？木啦教，你家教。心里不是啥文化好嘞，看嘛，孤独好多嘞。就比如现在路里也谈那么 accumulation 撇的，干的阿里哈，路里也树少米的，高那嘞老米的，么高那嘞老米的，发现的路高那嘞么高那的，孤单那么撇的阿里嘞路是没路线，阿为啥新的路？阿为啥说嘞慢慢地前面？说阿弟娘别送多阿比说嘞不过也谈那么，高收说嘞那苦，阿收了别的一桌叫阿高收了嘞，但那些叫么需要不？แล้วกันเดียร์สุดาไม่ใช่ดอกหูที่เราสรุปนะเนาะคราวนี้สุจูบีเมกันเดียร์ดิไม่ใช่ไหนเนาะแล้วเอาไว้จะชินิดเนี่ยเดินขาราสุดาชินิเมลุสุเรนียามาเลยเว้ยเอาไว้จะตะคุเรลาลุมีมหภูดีกาบรานะเจ้าตะคุเปียวราตัวยีบาร์เลยตัวตัวตัวเนี่ยเส้นเลยบีชาเจ้าหนีมีอะไรสิบีเรลุที่เราเปียวราสบายดูมีอะไรสบายกันยินดีสิ่งเล็บชิมหูเนี่ยปัตตาวิปโยเรฆามาเมียนลุยเมียนเสียอายุเยดีนักคู่สูงเงี้ยเมียนยินดีสิ่งพิเศษเลยสูดีเจ้าหน้าคู่เรียนลาลูสูสูนายเมียนน่ะลาลูไม่ลูเช่นสูนายเนาะมันเมียนมู attention ลูขอเลยมันนาฬิการาสาจ้ากันลิชิดีเลยเนาะไอ้เมียนมู่มาเลยเวทีชาบูเดเลี้ยงสูเรกุญยาชิดีเลยทารีอุทเทมพิโยเวเนยาสับยาจ้าวนักคู่เรียบเบี้ยวละพระจ้าวเบี้ยวละน้องสุดที่ก้าจ้าวนักคู่เบี้ยวละเอ้ยแล้วเว้ยพี่อาเยติอาเราฮะจ้าวจูสนิทจะชาวบุรีลาบีโรจ้าวเดียสีนี่เดียจูเดียสีนี่มาเว้ยสุดเลยที่อเมียสุนุรากะทัดนาตะคู่ก่อนเนาะเอรีจ้าวสีนี่เดียจูสีนี่เอาไหมบริษัทมันบ้าสุดละตามเบี้ยวละเว้ยจ้าวสีนี่จูสีนี่เอาไหมเจ้าหนี้อาชีพนี้จูดีอาริสว่าชีพนี้ออกมาเป็นลูกที่ลูกมีเนี่ยอันนี้มีว่าไอ้ลูกมีนี่ตัวเจ้าเป็นลูกจูสีตรงส่วนแต่พักกันจีเจ้าหนี้อาริไม่สีเราส่วนจูดีอาไม่สีเราจูดีอาไม่รู้จริงเราส่วนเจ้าหนี้อาไม่สีของเราผู้เป็นสีได้ป่าวถ้าทับเอากูชาด้วยในเนี่ยนิสันนี่ตะคุบีละสิ่งนี้ด้วยขอเลยทับเอาได้ตะคุเนาะตัวล้อจีนี่เนี่ยด้วยขอเรียกมาหาผู้ถ้าด้านหน้าตามันเนี่ยด้วยขอรับมาผู้นอกจากเล็ดด้วยไล่ไหนเนี่ยนี่เนี่ยด้วยขอรับเนี่ยสามอย่างดีเจ้าเจ้าดีจูบเส้นดีเลยสุดาการเล็ดด้วยสีนี่ถ้าเช่นดีเจ้าเดียไม่สีเราเองหูจูเดียไม่สีผู้ถ้าเช่นตู้เจ้าเดียไม่สีอ๋อบาลว่ามาเลยสุดเลยนี่สิ่งกูจริงจริงนะคือเรื่องเนี่ยสามอย่างไปถ่ายถ้าจะมาลุกพิสูจน์เนี่ยลุกขอรับเนี่ยสามอย่างเดียวที่สามลีว่าโอจีบอพออีรู้เดรีตั้งในยามาพิจิตรได้อารมณ์ดุขะไอ้รีพิจิตรได้ดุขะริวดูว่าลูกสาวนี่ได้รู้ลูกพระน่ะเจ้าโอจีได้เด็กค่ะดุขะตมุริยาสุเรตันนาเวไอ้รีดุขะตมุริยาสุเรตันนาที่เจ้าชินีได้เดียดุขะริชินีออกมาเวถ้าเป็นดุขะริชินีละไม่ชินีนี่อายุชินละส่วนชินีดุขะนี่รู้ละไอ้รีดุขะริสงฆ์ตัวเรนี่อายุชินัยแต่เพียงสงฆ์ตัดตัวเรียนเนียกูยาชีในเดนนิลัยโอชีลาสอชีเดนิลังก์ทุกข์นิโรธกามินิปฏิบราหุสุบิโรเมกาเดชะฮอร์แต่บุรุษว่าได้เช่นสิ่งนั้นคือเดชะลีวะฮะเช่นสิ่งนี้เนี่ยเช่นเบียวทาราเบียวไม่ใช่วิปัสสนาเช่นสิ่งเช่นนั้นเดชะเนี่ยเช่นนั้นไปบ่เดชะลีวะสอเช่นสิ่งนั้นคือเบียวปะทาราเบมาแต่มาอาจินีพออีรู้เดรุยมาภาพแบบเช่นนี้เราสูดูการในดูการธรรมุริยานี่ตัวนี้จ้าตั้งแต่ยาเรื่องตัวนี้เลยจริงดูการธรรมุริยาสูเรจ้าวริยาจ้าวดูการสูเรจูริยาดีตัวเวลเลนเนี่ยมาส่งในเนี่ยตั้งแต่ยาขี้จิ๋วเช่านี้จ้าแกตั้งแต่ยาการนิวิลาวิสูเรข้ามาตั้งแต่ยาการทับเบาจ้าเราสีในนั้นล่ะสูดูการสีนดูการนิโรธสีเดสูเรอเมียนเลคูเมียนสีเดียสับยาแกดูการนิโรธสีวิสูระตีวิเอริวตัวบุนิลันสีมาโกแต่ขาดยังจะเราเมื่อจีเรมาเยรนาเรศีเรลุติบิเมลุตูไนตูพอไนเนนีลามิสิมติบุลิไม่ยานามุลิเอร้อนิสเนหะมันดามาเยจิลุเวบอเ
အဲ့ဒါကိုပြလို့ရရသဗျာဒုက္ခနိရောဓကာမိနိပฏิပဒါဒုက္ခနိရောဓတို့ဆက်ရောက်နိုင်တဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တစ်ခုလို့ဒီလိုရှင်းပြတော့အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်ဟာလောဘပြီးပြီးဆုံးလို့ရှိတယ်ဘယ်ကိစ္စမှာပဲဖြစ်ဖြစ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးဒီနှစ်ခုစဉ်းကျင်စဉ်းစားကြည့်တဲ့နိစ္စနဲ့ပဲမင်္ဂနဲ့အကြောင်းတစ်ခုကိုရှာမတွေ့ဘဲနဲ့လက်ခံရတာဆိုတာတစ်ခုမှမရှိဘူးမ
Chong dia go pay later and a kumlojane, Judia, the carasimina chitwarebo. T. Chong dia sini di the miaro, Judia sim. Tadamu, praise the move bago, shene kama. Ima the way in the di ira hodi, tasini, who are sini. Ima da obara, ira obesity, tas pinni lo who are piare. Oh, Chibega di, di nakune, senzara, no? Bimian tara. Kaka, Chibega di levido, senzala deca. Imadame other di idan na hodi. Tamasi eh, who am a pinnaimu. Imada niroda, idan nido city. Kacho nyin doye, who are cho nyin. Ta, evidamati jare, nisani de ku, be away. Take your me solution. Yoga net say, Yoga kura le, dilegu neve, mangaro, no? Yoga si de, yoga pichang si de. Yoga cho nyin de. Nilan Side, Yoga Chonin, Yogamu, Side, Hari Legube. This Aliva Suradave. Eri this Aliva who Tapido. A daisy chella de Cajaro, Bresado, Bachelavi. Tide tap bobi or bibis on Biore Cajaro, Patans or Apsella. Cajavo, this Aliva, Bresado by a Pataya. A John Ju, Bison Hore, Niama, Bibis on it. ก็สอบยาเยทูชาเรเตียดีตนาริเวลุดิลุสุลุเรเนาะมาครับเออนิพพานฮอเรซอสึกุยินเนี่ยฮอรามะหุบนะสอบยาฮอสึกุยินเนี่ยฮอรามะหุบบาวุลุโรซอสึกุยินมะหุบวุซอราบาจองเปียวหน่ายเนาะซอลั้นเซนมาชีดาลิตะชั่วเอาจองลั้นเซนไม่ชีวุลั้นไม่ชีวุเปียวตาเปียวทาเดบากะพะเนลงเอามั้ยซอดิจะมะบาวุซอยินดาไม่ก่อ เอรลุสึกุยินมะหุบอดีจะลั้นเซนโหฉ่ำมาปิ๊ดเปยทาปิ๊ดแล้วลั้นเซนเนี่ยที่ปั้นไดหาเลยเว้ยเอ็มดามาไลเลียวญีด้วยเลยยอสตะแกก็ยောင်းနိုင်เนี่ยปั้นไดเนี่ยแต่เจ้ามุโลกาวรินานัตติมาตะจามิญีก็ยัสสะพะยาเยอาจารย์กูฉีมวนทอปนาเปียจาได้แท้เมบาเปียรงซอยัสสะพะยาฉ่ำมาทาได้นิพพานเนี่ยนิพพานยอจองอัจฉินทีนะคุก็อมตะมาไลเลียวเด้ เอ็มดามาสีเลียวเลยบ่ดีจริงๆดีนิพพานสุดาอยู่ย่านနိုင်เนี่ยสุดะดีลั้นเส้นเนี่ยอัจฉะตะคาตะเลลั้นเส้นเนี่ยลั้นเส้นเนี่ยปั้นไดหาล้วยฉ่อนี่ล่ะดิอะหยังสิอะนี่ฉ่ำมาทาได้ลั้นเส้นก็ปั้นไดกูไม่ย่องနိုင်เนี่ยลั้นမျိုးဖြစ်နေတာတည်တယ်อ๋อမျက်စောပြားကြတော့မဟုတ်ဘူးတကယ်ဒီฉ่ำมาทาได้ลั้นยောင်းတိုင်ရှောက်တိုင်တကယ်လဲရောက်တယ်ဆိုတာเอ็มดามา เอ้ดังนั้นอะคูยีดีเกษามาเว้ยဖြစ်ဖြစ်အတွင်းအကြောင်းတစ်ခုဟာရှိနေတာကြည့်ပဲအဲ့ဒီအတွင်းအကြောင်းကိုရှာပြီးတော့မတွေ့နိုင်မဲနဲ့ဖြည့်ရှင်းမှုဆိုတာဘယ်တော့မှမမှန်ခံနိုင်ဘူးတဲ့ဒါကြောင့်မို့အငင်းပွားမှုရဲ့အတွင်းရေးတွေဟာအငင်းပွားသူတွေရဲ့အတွင်းရေးဟာဘာတွေလဲအတွင်းအကြောင်းတရားတွေဟာဘာတွေလဲဆိုတာဒီအာရမတနာတုံးမှာအတွင်းကြကြ ဖြေပေးထားတာရှိတယ်ကဲတော့အငင်းပွားသူကိုနှုတ်အုပ်စုခွဲလိုက်အငင်းပွားသူနှုတ်အုပ်စုကတာမန်အယတ်သူအယတ်သားတွေနော်မှန်ပါဗျာအယတ်သားတွေသို့မဟုတ်ဟိုလေတီပေါ့လေတီပေါ့ဟိုကလာကြီးနဲ့လေတီဘာသာရေးသမားမဟုတ်ဘူးနော်အယတ်ထဲနေတဲ့လူတွေရဲ့အငင်းပွားမှုကတခုဘာသာရေးသမားတွေရဲ့အငင်းပွားမှုကတခုနှစ်ခုရှိတယ် นักคุชิอีลูกเยลูกจองตมุไอ้นางสีบวายบวชโหสมเปนပြီးတော့ဒီဘာသာရေးကိစ္စကိုဆောင်ရွက်တဲ့ဘဝတစ်ခုကိုကူးပြောင်းသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာလည်းအငင်းပွားမှုကလွတ်တလာဆိုမလွတ်ဘူးငင်းပွားမှုရှိတယ်အေးတာမန်အိမ်တော်စီဝိုင်းနဲ့နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှားမှာအငင်းပွားမှုလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီအငင်းပွားမှုနှစ်ခုဟာအခြေခံအတွင်းကြခြင်းတူတလားလို့ဆိုမတူဘူးဆိုတာဒီသုတ်တန်အရာထင်ရှား
ကမတမတဘာဝကြတယ်မိထားတာနဲ့ဖြေးထားတာမြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ဖြေးတာတော့မဟုတ်ဘူးတိုးတော်မြတ်စွာဘုရားရဲ့တပည့်တာဝကတဲ့မှာအင်တာမထူးချွန်တဲ့ဒီတရားတော်ကိုရှင်းလင်းဟောကြားတဲ့နေရာမှာမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကခြေကျွရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တစ်ပါးရှိတယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကရှင်မဂစ္ဆနာလို့ခေါ်တယ်နော်ရှင်မဂစ္စည်းလို့လည်းပမာရိယသုံးရတယ်ဂစ္ဆာနာဆိုတာသူ့အနွယ
看家的瞧摸的都也的心灵好表现下来因为他们的哪来家心灵不好如果我们现在才有心灵的力量嘛因为他们出场比较妙的不这个理解了我们现在有心灵他受到了没有被骗的了我们现在没来的心不受到好爱的没有来心灵的我现在的心灵都要受到爱的路没骗不耶稣佛啊，真有表达的这个奥嘞！这等于切片比了这个心灵上表达的这样嘛？因为他们图像表的，图像表描的不过的有，一的这个都考的，一的这个也得一个，一的那个，一的那个，都哈多少路的路表达呗？这里给啥嘛？多少路他们的不过，阿斯天人路思路他不喏，图像他们的不过。哎呦你都等啊先把给上啊或者都等的口味。哎呦你要说别啊或者的这太干你要说别啊这边到我家里的嘛你比这个都没有的嘛你要说别啊或者都等你是的现在你不知道或者都等是的先把个人或者都等是的先把给上啊先把那路或者不够都等你是的啊可能先把给上那路或者都等你是的。这不过的呀好表目嘛出家表苗家的人都是表嘛这就原来不过人好表家的人好乎没单点他的人是乎我们没信仰乎了不要打扰你批评没了都好的都当是没打扰是不是都我教不比了好的都当你咋是的都按你比了原来我好给他是对不起下面对下面对他来没事的来没好给了来别看不起来都要培养大比没路都要一步要把它记下来了。你看有人来培养你们三年都培养你们三年培养大培养你们三年大培养那比大培养你们三年都要。路比嘛都都等个经历大培养那么四步要的。但是要个等个经历过。大家不如培养你们三年的话都要那比大比培养你们三年不够我们这么出差的不够的。你看先跟定一下记录下来了但是别的地方没有。这个古当阿里也闹闹鸡的会第二路第二年古不能马上送下来不过去大家说一年地关电影啊无中地的关电影先关电影了就说了不要来呗现在你不知道了他们的不过的要来的卡家了都要提起我去骗着都有的比你啊哪里前来是那些服务也很难说了喏哭给说了先俺那么老比了俺这个要的说前来是骗骗骗骗都把钱拉进去哦哦都是的出城天天不好他们那家的某部把娃娃把米的批给他的不然出城的不够的那些年都是你看看里面的所谓的但是不一定的嘛我们都是别端的你们的道啊杀人爱人说的也爱人没法端的对吧多少年没端的但是不一定的嘛没拉不住都是来来都是端的那都有表述你的你还留着没有多少年你还没有表述别人保罗的是都没打不要高的是多少年你还都有切肯的啥家的他的人生你还来留切肯的是他们他们挺吓的呗你那我估计就要来追慕他的人生里的追慕的路肯的家的呗那我们追慕的没打戏的时候都是肯马呗不好因为他们肯定要么就买了一路哦碰到一屋地来的不得比较买单里的心里家里的碰到一屋地照样叫买个拉比较碰到一屋地来弥补他的那他弥拉楼内路爬楼的路还得加不得呢他都没打的没打在问了路线因为他们阳山的大多长生的楼路年把的也是来去他的房而且先跟着家里的沙拉爱嘛千里也
ပြုခံစဉ်ခံပြီးတော့အဲ့ဒီမှာပဲနေပြီးတော့ပြိဋိဗံစံတော့လည်းအဲ့လိုပြိဋိဗံစံအဲ့ဒီမှာပဲပြိဋိဗံစံသွားတယ်သို့တော့ပြိဋိဗံစံကနေလေးမှာတော့ရသဗျာကိုလာပြီးတော့ခွင့်တောင်းပြီးတော့ကရော့သွားသေးတယ်နောက်ဆုံးဝန်ကရော့တဲ့အနေနဲ့လာကရော့သွားတယ်အဲ့ဒီမှတ်တမ်းတွေကတော့တာယုပ္ပလီရောထဲမှာကွန်တညာတုတ်ဆိုတာရှိတယ်တန်ခါပြိဋိတာထဲမှာလာခဲ့တယ်ဘုရားစီလာပြီးတော့နောက်ဆုံးကရော့ပြ
Prinivansanoso. Taiye tamavati winsabiro. Taiye prinivansanoare. Kuki katira laiji viro leave sawi riyaru paru shabionira. Konopundi mamaya udikesaria. No? Tu sawi neve saumave, lirebe saumamabo. Erane somjalu miyavu usura. Paulo Ronzo. Yanari damave, madayane pianomure, yanashi, taibi of yanomure. Pero lo leave sound of maro. Dejua erariu lai biro. Sounde tire kama, o bebe sound diraro. Pilusarelem shibau, no? Pero la biomanemi udariati. Ayadema elu piorali, ta ho sarema machide jong, tepio piarama. Tu fichin lepime, me fichin lepiu. Taga, obedience machitim. Obedience, Machipu. Di yone patte biro, lai biro, ho, evidence chara, mamma mulo ve piwa, mamma mulo piwa, a chen neve, nalondu en te ya neve, lai biro, senza ya. A no mozo, mamma yueni, mi ai chen neve, no? A boyango, machide mulo, daria, chopensa yaria, a con lulu yare, li yosura. Hold on, yosura, a con lulu yare, tato rivari, ciao, lulu yare, kemi kene, tato ciao, lulu yare. Era lonely jarre lurile, shibu yare, chiara, no? Era chadi jesi, jadi jesi, chinu ride bogu, chinu lisa. Tabo, no? Chinu ride bogu, chinu lisa. Tato majalu le mabi maline. Ejamulu, yes of yaga. Tusa and awa gu, loma jaya, woo, hot harashide. Pavilo ronzo, loka ma, miele, daddy, miaishide, tacune. Poyido in hot hair at him, Swanagumiani, Tadana, Lusa, that the lead Haziari, Hobida. Edi Badi Haria, Adi the Nabadi Haria, Nutani Badi Haria, Bomio Shida Teme. The Guma Jayao, Edi Badi Haria, Adi the Nabadi Haria, Majayao, and Nutani Badi Haria, so much on the Mugu that you are made. Yes, of ya, Dilu Somadara. Pajilu Ronzo, Saint Dominique. ที่ตัดดิชิเดะตะตุมยาสึกโกตีเดะตัดดิตอจาจารอยะหันนาဖြစ်ပြီးတော့တကယ်ยะหันนาဖြစ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်อ่ะမစင်းစားလို့ဖြစ်စေเนาะမစင်ញံလို့ဖြစ်စေမတိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်သွားပြမှာတော့မှာပေါ့အဲ့ဒီသူမြတ်စိတ်ကိုတိမှုမတိမှုနဲ့ยะหันนาကိုသွားတိုင်းတာလို့ရှိရင်ဒီမတိတဲ့ကိုယ်တော့တကယ်ยะหันนาကြီးอ่ะမတိဘူးဆိုရင်ပြမှာကုန်တော့မှာပေါ့ဥပမာမဲ့တကူမရှိတဲ့ยะหัน
ဒီထိုင်တဲ့အချိန်လေးကိုကြည့်ပြီးဒီဆရာတော်ရဲ့အနေတိုင်းကောင်းတဲ့အကျင့်ကောင်းတယ်သို့တော်ပြန်နမှုတဲ့အခါညာဘက်မဆောင်မနဲ့ဘယ်ဘက်ဆောင်သွားတယ်ဆိုတော့တွတ်ပြမိုင်းနဲ့ဒုက္ခရောက်မှာပဲသူဆောင်ရင်လည်းပဲဆောင်မှာပေါ့ဒါကတော့ရသော်ဘုရားသာကျင်းတဲ့အခါဘယ်ဘက်ဆောင်အိတ်တယ်ဆိုတာအတိအကျဆိုတာကျန်တဲ့ယဟန်တော်တွေကထိုင်ရဲ့ပြန်နမှုတဲ့ကိုရောရှိတယ်နော်မတ္တရဲ့
现在那时候白白上路养马龙高跟马不能你往上路了他们路上路那也被地盘里标路养马龙那个家里啊马后不是的我说地差不多路的家里啊 evidence 没吃定大人家没吃定第二路点面压钱也大人家没吃定第二路点面压钱也大人家都说都面对也那龙哎嘛巴黎西的出来的地盘有我出比西的
ตะคาร้องอ่ะพ่อพี่รุ่นเนี่ยมันได้เย็นนี่แหละตะคาอีเจ้าไอ้นี่ยาตัวอะไรคะปุราก็ยาหัวหน้าเรียนมีลีเก่าแก่ลีเก่าเนี่ยเตะล่ะลูกตะคาอีลูกที่จารีบาลูกเก่านี่ล่ะแหละลูกอ่าตะคาที่มีเรียมันดันทูเลยมันเลยกล้ามันเส้นสองท่าเลยมีลีลูกที่น้ำฮะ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 ฮ
ตะคาตรงอ่ะไอ้นี่ก็โหปามังคายีเตียวซ้องเนาะปาลีปามังคายีเตียวดูว่าโบราณมาตาว่าตะดูซ้องเนาะญาตะกองนี้ลาโนเลยตั้วพี่แล้วเปยดิไปดิตั้วยุบไปได้ดูตั้วยุบพี่แล้วมะเนจ่าเนาะตรุเองก็เลยเก็งกามิกันไปซ้อเก็งกามิแท้ตั้วพี่แล้วญัตนาติดเลยโอ้ญัตนาติดผู้ตานีนีตาตาดิฉีดองเสียจังพาบลุรงซะ เนี่ยถ้าเราเอาหนี้ชาพี่แล้วยีได้มาเหมี่ยวชาดาเนี่ยขณะๆด้วยเนาะยีเนี่ยแลนอกจีเนี่ยเออดิเก้งก็มีเยดิสวนแท้เตรุบารุดิโลอยู่ซะดาตรุพราหมณ์เนี่ยอยู่ซะตะคูดาဖြစ်တယ်ပေါ့โคลีวอเตอร์ဆိုပြီးတော့ရုပ်ထုကိုယုံကြည်တဲ့ပုံကိုတွေကလည်းအများကြီးဗမာပြည်မှာတခါတော့ကစကိုင်းကအေယာဝတီမြေရာတကိုးကြီးတဲ့လို့ဆိုပြီးတော့ ကတဲ့စစ်တပ်ကနေလာတိုက်ဖူးတယ်လေလာတိုက်ဖူးတယ်အဲ့ဒီရေကိုရကြလို့လာတိုက်တာလာတိုက်ပြီးတော့ရေယူပြီးပြန်သွားကြတာလေဘယ်အေယာဝတီမြေရေဒီတိုင်းပဲအဲ့လိုသားမြေကတကိုးကြီးမယ်ဆိုရေတွေကငါးတွေဘယ်လိုလုပ်နော်မြေရေကြောင့်တန့်ရှင်းမယ်ဆိုရေတွေကငါးတွေကုန်တခါတည်းကိုနှက်ပြေကုန်ရောက်ကြမယ်ရေတွေကငါးတွေဘယ်လိုလုပ်တော့လူဆိုတာတခါလေမစဉ်းစားနိုင်ဘူးဖြစ်နေကြတယ်နော် မစင်းစားနိုင်ဘူးဒါကြောင့်အကြောင်းအကျိုးဆင်ញင်မှုဆိုတာအမှန်တမ်းအရေးကြီးတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်ဘူးဆိုတာအစုံမရောက်မရောက်တဲ့မှုပေါ့နော်အဲဒါသမိလို့ပြောတာရှင်ကုန်ညညာထိုင်ရပြနေပါစံသွားတာနော်အဲ့တော့လေးရပဲဒီပါးကြီးကြေလောင်ကြေလောင်ပြောလာလို့ရှင်ဒါတွေက evidence မဖြစ်တဲ့မှုပေါ့တကယ်ကိုတသက်တရားကမဖြစ်တဲ့မှုပေါ့ယန္တာဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းဆောင်မဖြစ်တဲ့မှုပေါ့ဒီလိုဆိုလို့တာ ဥမာမယ်တစ်ခုပြောပြမယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ခန္ဓာကိုယ်တိဆောက်ပုံနဲ့စကြဝဠာမင်းရဲ့ခန္ဓာကိုယ်တိဆောက်ပုံတူတူပဲတူတူဆိုတာအယိုးတွေကခွင်းဆက်တယ်ပိစိကဘုရားကြတော့ချိန်ဆက်ယဟန္တာကြတော့တာမန်ပဲเนาะအဲ့ဒါကိုအမှတ်လွဲပြီးတော့ယဟန္တာကိုချိန်ဆက်လို့ပြောနေကြတယ်စာထဲပါတာအဲ့လိုပါတာမဟုတ်ဘူးเนาะပိစိကဘုရားကမှချိန်ဆက်ယဟ ဖရာတို့စัจ္ကြမင်းတို့ကြတော့ခွင်းဆက်လို့ဒီလိုဆိုတာအဲ့တော့စัจ္ကြမင်းအယိုးတွေ့ပြီးဒါဖရာအယိုးလို့သတ်သတ်မှတ်လို့ပဲရပါမလို့เนาะခန္ဓာကိုယ်တည်ဆောက်မှုကစัจ္ကြမင်းကဖရာဖြစ်တယ်မှာမဟုတ်တာသို့တော့ဖရာခန္ဓာကိုယ်တည်ဆောက်မှုကဖရာနဲ့သတ်တူတယ်လေသူလည်းဘုန်းကပါရမီရှင်ဖြစ်နေတဲ့ကြောင့်ဖရာနဲ့သတ်တူတာရှိတယ်အဲ့တော့အရိယာနဲ့တူတဲ့ပုံကိုယ်တွေရောမရှိနိုင်
ตุยเจ็ดเนี่ยน่ะปัดตะเดเอ้ยถ้าจังหมดลูกเพยาเว้ยဖြစ်ဖြစ်အကြောင်းတရားကိုမှန်မှန်ကန်ကန်စဉ်းစားတတ်ဖို့အမြဲတမ်းအရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်မို့အခုဒီမှာလဲအာရမဌာနမှာအငင်းပွားသူတို့ရဲ့အတွင်းယေရှုအငင်းပွားသူတွေဆိုတာဘယ်သူတွေလဲလို့ဆိုလို့ရှင်ဒီတော့ရဲ့သားနဲ့လူစီဝါကိုရှာဖွေပြီးသားနဲ့မရနဲ့နေတဲ့ပုံကိုယ်ကြီးရဲ့အငင်းပွားမှုကတစ်ခု သမယာရီနဲ့နေထိုင်တဲ့ဘဝကိုစွန့်ပယ်ပြီးတော့ဘာသာရေးကိစ္စကိုစောင့်ချလုပ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဥပမာပဲရှင်ယဟန်ဝတ်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့သူတို့ရဲ့ဘာသာရေးသမားတက်တဲ့ဘာသာရေးအလုပ်ကိုတက်တက်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့အငင်းပွားမှုဒီလိုနှစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုဟာတူညီတော့အငင်းပွားမှုရှိလားအခြေခံကြတော့ဘသူဆိုတာရှင်မကိစ္ဆနာဖြေထားတယ်ပေါ့အဲ့တော့
ဒီမြို့မှာသူတရင်တော့အဲ့ဒီမြို့ကဘယ်နှမှာရှိတော့ဆိုရင်တောက်ထည့်ရဲ့ဟိုအနောက်ထဲမှာဆိုတော့ခုခေတ်အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့เนาะပါကစ္စတန်တို့ဘာတို့ဒေသလောက်အနီးနားလောက်ဖြစ်သွားလောက်ဆရာရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒီအရာပိုင်းလောက်ရှိလောက်တယ်ပေါ့အနောက်ထဲမှာသူကရှိတယ်အဲ့ဒီမှာ
นี่แหละใช่มั้ยอารามธรรมดาสุดแล้วปุญญาลาไปแล้วสิมากิสสนาก็เมฆก็เมฆเลยสิญญาเนี่ยคัตติยาฤเชิญๆเจมนาฤเชิญๆกัปติกาหลุขอได้ที่อีน้องตามวยอลุลงนี่จ้ะแต่มันปกปู่ฤเชิญๆปุจามาอัญญ์บัวจ้ะล่ะฤสิเด้บ่าจ่องอัญญ์บัวล่ะเด้ที่เมฆก็เมฆล่ะเนาะบ่าจ่องอัญญ์บัวนี่ล่ะตรงซะ ชิมากะกิสสนะอัจฉาเจ้านี่เดยินชะเดเจ้าผีดาโมลุอตวินจะซุอเจ้าผีดาบาผีรู้ซอกามรากะปิณิเวตาเดกามรากะสุราเนาะกามสุราลูจินเสียอายุเนี่ยแต่ตามมาปกุฤษีสุราลูจินเสียอาณิจาเดปกุฤษีจิบะเลยลูจินเสียอายุนี่โหชาอะคุกิสุยลูจินเสียอายุงะเปียวเมซุโลชิงงามิ้วเวชีดา ตัวอมีตัดแล้วเนาะอมยาอยู่แล้วก้าฤทธิ์ไปปาราบ่กองเนาะโลจินเสียฤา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 
ကာမလို့လုံးခေါ်လိုက်တာအဲ့ဒီကာမဆိုတာဘာတွေတုံးလို့မေးလို့ရှင်အိုက်တေတိုက်တေအိနေရွှေတွေငွေတွေအကုန်လုံးပါတယ်ဒီထဲမှာနော်ကာမဆိုတဲ့ထဲမှာတိုက်ကာရွှေငွေချမ်းကြီးအကုန်လုံးပေါ့တူတွေလူချင်းစရာကောင်းတဲ့အရာတွေအားလုံးဟာဒီထဲမှာကာမလို့ဆိုတယ်နော်ကာမလို့ဒီလိုတုံးတယ်အဲ့ဒီကာမကိုလူချင်းနေတဲ့ တွေ့တာနေတဲ့ရာဂကိုကာမရာဂတဲ့အဲ့ဒီကာမရာဂရဲ့လွှမ်းမိုးထားတဲ့စိတ်တွေလွှမ်းမိုးမှုကိုခံနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကကာမရာဂကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့အငြင်းပွားနေကြတာတဲ့ကဲဟုတ်မဟုတ်စဉ်းစားကြည့်သူပြောတာတဏ္ဍာငါနဲ့တဏ္ဍာငါအငြင်းပွားတာလေရလို့မှုတွေပဲမဟုတ်လားရလို့မှုတွေပဲပိုင်ဆိုင်လို့မှုတွေနဲ့အငြင်းပွားတာ เนาะเป็นเลยเพียงอัญญ์บวาระเวဖြစ်ဖြစ်ကောင်းကင်ဖြစ်အញ្ញင်းဘွာတာပဲဖြစ်ဖြစ်နယ်မြေတွေသအញ្ញင်းဘွာတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့အញ្ញင်းဘွာတာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီပွားမှုတွေအားလုံးဟာကာမရာဂရဲ့အစွမ်းကြောင့်ကာမရာဂရဲ့လွှမ်းမိုးထားလို့သာအញ្ញင်းဘွာတာအကယ်၍ကာမရာဂဆိုတာမရှိဘူးဆိုရင်အញ្ញင်းဘွာစရာမရှိဘူးဒီလိုဆိုလို့တာเนาะသူကအတွင်းကြကြဖြေတဲ့စကားတ
ကာမရာဂရဲ့ချုပ်နှောင်မှုကိုခံထားတာဒီလူတွေကကာမရာဂရဲ့ချုပ်နှောင်မှုကိုခံထားတာလေသူကလွှမ်းမိုးထားတာသူကထိန်းချုပ်ထားတာဒီစိတ်ကိုစိတ်ကိုဒါနဲ့ထိန်းချုပ်ထားတာဟောနောက်တစ်ခါကာမရာဂကပဲသူကပလိခေတာကာမရာဂကပဲဒီလူဘဝကိုနှိမ့်ညွတ်ထားတယ်ပင်ညွန်ထဲမှာနစ်နေတယ်လို့သူကလူဟာလူရဲ့စိတ်တွေအဲ့ထက်မှာနစ်နေနှိမ့်ညွတ်အစ္စောတနာတဲ့သူကလွှမ်းမိုးပြီးတော့ကြီးဆိုးထားမျိုးပြီ
ชื่อมากบางเกษานะฮอลัยท่าอะไรนู่นเนาะแล้วก็ลูดาริอันยิ่งบ้าละอารมณ์ชงบีรบเยอะไม่สุ่ยกามาระกายชกไก่หมูช่องยิ่งบ้านี่จ้ากามาระกายนั่งลงด้วยหมูช่องยิ่งบ้านี่จ้ากามาระกายชี้สู้ท่าลุยิ่งบ้านี่จ้าเอริกามาระกายชี้สู้หมูเพื่อสานายมีสุรุษิยิ่งบ้านหมูไม่ใช่หรอกดูรูปเยอะละเนาะอาหมะยิ่งบ้าจะทำสิ่งหรอกโอ้นอกจากการสูญเสียบาดายธรรมารีธรรมนาเช่นเจนยิ่งบ่าระจารอพระเจ้าโน้นสูตรแต่มันน่าเรียจารอดูว่ากามาระเขาที่กามาเท้าดูรู้จารออายุวาระอเมียงอุดาวิโรธิกาทาร์เรชาตินาธรรมารีอุดรัวเนาะดูอเมียงงามเมียงจริงเลยพระมารีมาเลวจีตัวจะมีอาจจะมีเนื้อสูบิโรอเมียนีดูรู้จารอมาเลยเดียร์มาเนี่ยปัตติวิยิ่งบ่ามูริสอเมียนเนี่ยปัตติวิยิ่งยาระเวมอลาลูกจามันเนี่ยดามะมามูเนี่ยสูบิโรยิ่งบ่าจาร
Teti raga bini wita lo dulu biar. Teti raga asra. Amien bama selan ni de. Amien bama di dua dah ni de. Raga demiu teti raga lo kore. Konaga lujen saya ayuniu dua dara kamar raga. Koye amien ayu sabam. Amien ayu sahale. Shuingui gu medalu wedual medhape. Lalu ni saya sana ni mau meli ni, amali kau mien dekhu, alu ni membiaw mudah, no? Sukai cara. Eri amien ya sukai, ramu thamu cawu lu. Tapi nari cenyen balai itu mah cenyen. Tu warah mana ngah warah mana tu mienga mana tu mian mienga, mana mune sukiro. Amien buah mule pi dah. Tapi alu mangane pi dekhu beri pi, no? Eri tapi nari amien buara, kamera kan amien buara mau. Eri tu tau ke? Shaukau shaukli me, chau lura jaro bha nyebwara roso, era jaro dhethi raga nema saimu no. Paisai mu ne patate, paisai mu ne patate. Toto yevunya saka alo dhilo pyoa ma, no? Yevunya apyo saka alo pyoa ra da. Ke kama raga ne, kama raga ye lombo thamu oma, nyebwara jare, tamam bogo riya, luo chau niya. Di bada yedamari ka, Amin ye, amin bawa mata darah, tenaga ye, lama muka mulu, terus amin bawa darah, hello sura, no? Aido, punaji ya, semir, no? Bahaya itu mari amin bawa mumi deh, kajar, teti raga jangan lupa sih, tapi di amin bawa mumi namu gu, jualan ini bagus sih lah, leso sih deh. Kama raga bini weda sura, kama raga ye lomu chukai mugu lewe jo luan nai ne bugu. Teti raga ye lomu chukai mugu le jo luan nai ne bugu ha. Loga ma nyima buara wu sura bugu miu be. Tabi ye eri bugu miu loga ma si la si de. Padu le leo so, ya swa paya lup si de, no? Tabi ye eri paya pa ma si de on so, eh, di yaga nebira ho si. Asyik ni deh mah tawati sura miosir. Eri tawati mioga zero macam mah aku terendah ni liye lu. Semangat siapa di lu sih kira no? Eri miasa biasa. Kamera gaya cokai mule lu kene. Teti raga ye cokai mule lu kene deh. Bahaya cokai muma masih bu alon lu kene doa resro. Pungaji ka. Tertan doa tu sih deh mah sih biro. Miasa biasa. Namo dada bhagava dhoraha dhotama dhambo dada samiro. Tungje nyosho. No? Shikhore. Dajamolo namo dada ne sabi changa ne ma shikhore bhoguri vidurong sure teme di arava dana paunaji ne paunaji ne paunaji ne. Tachua le chanya pama meire namo dada vidura sa lara rong sure. No? Era sabi changa ne ma namo dada ne shikhore bhoguri shire teme di bhogu paare. Tachame niya le namo dada ne shikhore bhoguri niya sabiha. Terus nicha yang jibiru sekolah itu boh. Eri madu sekolah ro. Ya sabi ada keng kurum ya hari. Kamera gaya cokai mukule jualan ngere. Teti raga ya cokai lomu mukule jualan ngene. Eri ya sabi aku le sekolah udah barai lo sabi. Tunggu, wamya wana tu sekolah. Sekolah biru kaca ro. Tu pura pada si kayu lain deh boh. Di apsiku cina biro di dia nara itu pura pada apsikan. Kekami kamera garu, teti ragaru surariu. Jualan ini nisaniku di dalam mah kau tahu. Jualan buku we udi biro piutar. Tu mere megoane, taman buku di baju nyembuade le, kamera gajau nyembuade. Oh. Pada itu mari baca nyembuaran ini, teti raga jauh nyembuaran itu suruh. Eri naku, pihitaro. Tapi yang kamera kau jualware, teti raga kau jualware suruh. Bahane jualware itu suruh sih. Takut itu nilah, bagi siapa cendiawan boh. Pura pada ayat cendih naku, bagi siapa cendiawan itu jualware. Tercari ini jualware mau. Erah jualware jualan lah itu suruh sih. Nyesabiyah horali kamara gau jolawo solusin kamgong ayoniye bjitigo mimolo ade. Lokama abjim mamien nidamya. Abjim mamien nidamya dradane umma pepo. Eri dradamu lukhen to a abjimya yin shuwa.
Eri kamae abhidhiyo miyasabhya adhikhen kura miyaka chota tautani ma khotara sira ni. Kamu ayone surare, aimene durere, aime surare, aime te manukhin liwe dike sira tena nudara vaham sira ure. Kamu ayone le, dama turaune eri daime. Nao miyamishu ne durere, miyamishu sura, no, hone miyamian tauta. Kaintayana le lauma de jare. Mian kai bi, mian au cha bi ya me. Kamu kong ayo ngale so kain ta re lu do ka yau ma be lu tu lu so lu ra no. Ero kamu kong ayo ni ha. Kalu mian sa bi ya ho rong so no. Ti ne ku pa ma kama. Pa hu do ka pa hu pa ya na. Ti kamu kong ayo ya bo ya ne be. Do ka ma da ma yin ni ya re. Ho da bo. Ta ya bo ma ne yin ni ja ra le. Lu lu ja re be man ka nya re. Pa hu do ka pa hu pa ya na. Arinoo itabiyo, abhidhiya madama miyare, thadwe dhukha dhukha dhuri yaujaare. Ti abhikku sinye sinza jeha, chikanga sate nye me pshite, lanyo byao nye me pshite. Abhidhima miyade yin kamara gaya dhwamo bukhayama. Abhidhiyan laida ha, lanyo byao laida dhapo bhebo. Lanyo byao laida ne dhajayne, bhaphila reswe, tu bhaane pehna ino luso. Mangane adinya ne ma pena. Mangane adinya sura pale, tama deti bebo. Tu objeku miela na tama deti. Erelu miena le, mamanga senza mulo sura tama tinka pane miena. Tama tinka pane tau ku chao miena. Erelu miembo chuzare, pesabu chuzare, lumyapu chuzare, tama wayama. Chuzare kama, di kamgo ayo abjiti ne, seine. Titui lira, tama dadi. Segili, pinye mu. Shia, Gauda, Tamadama, Lido, so. Hari Megin, Karabaka Megin, Nam Yone, Kamgo Ye, Ayone, Pitiku, Miena. Erelu Miemuya, Tilao, Chekan Bido, Sidinye Mu Yao, Josaja. Ero Megin Sibane, Lolo de Luis, Wazo. Elu Lode Kama, Kamai, a Pitiku, Miena Bido, Nasoma, Ti Kamarigu, a Pit Miena Bide Noma. Ti. Vipadana nyani yentan la bilo shi yin. Tata pam shime, negara gam shime. Anna gam shilai ta nere jai ne di kamara ga ha lungwa. Lecham shi on gong song duwa. Era kamara ga lung yau ta. Anna gam shima lungwa lung yau de lu piwa. Chane chima yobha dwara vay si de lecham li de chane di de lu su lu de. No? Now dhiti raga su de amyen jaro. Tata pam shilai ta nere jai ne eri dhiti raga lungwa lung yau duwa. Yasabhyadakhen kuramyaya diyaramariku nabiro mankane amyengaliri mienlayin chodheri raga neinintanayne anitamyoshirepo. Mayuene amyengaliri thachwa biro malavu. Suvadu mapeyadire todabhambapshadire bhoguriya tanava. Takaya dhethi sura shi nivimelu. Parneina shira ramso pusiti nina shira. Pusiti ka active bhaipya maladilu shindhokama bhaide urupyamapo. Activate line or dukkha bhi mabo. Aku le yoga virnari shira mula HIV positive so. E ideas me phit de yin dukkha ma bhi de u mula. Positive phit ni yin tu a dukkha ma phit de u. Activate phit la yin dukkha phit ma ba da de cha. Tu ye lou saw mu ri phit la da. A ra lo be puru sin ni ma di takkaya deiti so le ma yue ne a myin de khu shi ni bi lo so ma so atta deiti. Shi de positive a nei ne shi de. Lain leten nene sire anu daya. Tuto miyasabhya deyarori nathabiro amman di nidi dweja. Tuha negative pshamadwadevu tuto apyo biro. No? Kase anethamyo pshamadwadevu. Lokshamu mishivu po. Dilo solura no? Nao soma vipadananya yentan biro namarupa presiranya ne tuko. Lohamo chokkain thabiro vipadana senen chenlai dekawa. Nao so dodabadi me dodabadi fu yau dhavi sarushi. Titeti ya lowa. Positive ka ni negative ya onlop lai de su. Sen yau dhavi po. Dilu vyora no? Ero dodabam pya lai ta nere vya ne. Deti raga swam shiroho. Deti masi di dwa jau. Deti gu swabyu vira pya de raga swam shiroho. Tu ye chokai muha. Dodabam pya dwa lo shi. Amyenda ku ye lomo chokai muha. Lowa ken dhavi yidu. Dilu vyora no? Kami, tada bhamsi dharo amyindi lalu bhyo amase. Ho dhethi sure dhebega. Tuga,
Amin tatap he, maka namau bu. Ache amin tatap gu deiti lu jora, no? Ase ma mau. Tada wa mau gua, ase ma di doa di doa jang. Ache amin ayu sa sam si do. Ache amin ayu sa. Di berisa tu ba do, jang jo se nyena. Ache amin mau bu le. Ache amin sura belu le sui. Kana ngawa u, nga lu ten ne, nga ha lu ten ne. Da ache amin ayu sa lu kore. Teke lai sa ji lai de ka jare kuwa sham du do le. Erilu tenye sore di daiti biu lowa kensen doa biro mangane wibadana nya amyele tada bari me tada bari po yalai tane rejane daiti raga ha lowa ken doa re eri daiti raga ken doa bi soroshi konaga anyen po ajenye adwen yemia anyen po ajenye adwen achao mia pshede kamara ga ule naga mimene pe shalu lomyao doa naine Teti raga ule toda bari mene pesha biro lomyao toa nai nai sui kama raga jam pshede nyen boa lem shiro u teti raga jam pshede nyen boa mumu lem shiu nyen boa muri alo ngu chopsha toa nai mi lu nilu suwa ma pshede bo no ei daja molu pura miasa hojaro mugere arama dan dato engkodra nike man lasire arama dan dato anicho Aramadana Bounaji Ameyu Shema Gisana Shembya Lai Deya Kama Tuta Vajja Chinnabhi Bhura Pada Phaya Ye Di Upada Gapshi Kanyugere Sura Ari Tautama Madanta Tintara Pshipare Dajamu Deya Chikhen Durozin Prita Bounu Bhura Miasa Hojaro Mugere Deya Ritanari Nyau Miaswara Ma Sinyin Sinda Seyari Mamangangan Di Seyari Chaunju Sinyin Deung Deyari Mimitana Ma Jintan La Ao Yaswabhya hojane diya damariku matabiro matabireka nerebegu senyen senzalu nerebegu tireka ma letwe chinto mugu piu biro chinyan chuku ato jame suhi manganet lanyamo yop biro mimiru dushire neivan chanahu yamo piu jaya ma psetenu kusi kunga yongji bi chusa ato nanyabase kondati Kemidabuya Tadwa Miaswa Deyankwa Channa Javase Hidayicha Tungapcham Nyenjan Javase Hidayicha Tungapcham Nyenjan Javase Esi Jamma, Si Chanda, Luya Sanda Pjivase, Esi Jamma, Si Chanda, Luya Sanda Pjivase, Polanda Dukha Pingasa, Mita Bone Indu Tingama, Manodra dita vidam bhava jandu dukhanaka Mita bhavne indu dhingama Subhambu amidadahu yamyu bhavin vilamini yamyin shayum bhamsongya jenya Tavidam jame udhung nozumya swatatvaroi Manodra dita vimyapshusen echi lindi jesin bhitin sinalondi udho ye ainji atvenai Dukha Bhingasa Sintavara Imya Chita Daya Bhunlan Chanda Dukha Dihuta Kumudra Javanudhi Paulanda Vanda Shun Miu Vomong Lutaya Chindu Vajjo Phupunya Gondi Phive Dukha Naga Leao Leite Yoshat Tempyam Piti Dihuta Yananudhi Pavayandu Kaung Swamadwe Chaynayu Nijabhase Gondati